Komiði sæl og verið velkomin í Sagnagarð, fræðslu og kynningarsetur landgræðslu ríkisins. Þetta þátturinn Græðum landið. Að þessu sinni verið haldið á Skeiðin og Sveinn Ingvarsson bóndi í Reykjahlíð tekin tali og að sjálfsögðu rættum við landgræðslu. En fyrst það ögn af sögulegum fróðleik. Byggð á Skeiðum stóð mikil ógn af Reykjasandi sem skammt frá Reykjahlíð. Og á Reykjasandi hófst að landgræðsla á vegum ríkisins þann 8. júli 1907. Í lok maí það ár fóru tveir menn frá Reykjavík með tvo hesta, kerru, nokkur verkfæri og grasfræ. Reykjasandur átti eftir að vera aðalstarfsvæði sandgræðslunar í mörg ár. Til sandgræðslunar á Reykjasandi fékkst 100 króna styrku frá Búnaðarfélagi Íslands og auk þess nokkrar krónur frá Árnessýslu og eigandanum að Reykjum og 50 krónur frá Skeiðarhreppi. Aðstoðarmenn, líklegu sveitinni, fengu 32 aura á tíman. Við nútímamenn eigum erfitt með að skilja hvernig í ósköpunum það gekk eftir að sá og girða með þeim tækjum sem þá voru til. Sandgræðslumenn hlóðu grjótgarða og urðu að flytja grjótið alllangan veg. Einnig útbyggur þau færanlega timburgarða á sandinum sem mynduðu sandöldur. Fólk var alúlegt og hjálplegt en sandgræðslumenn fundu að heimamenn trúðu ekki á árangur af þessu starfi. Ég heiti Svein Ingvarsson við Reykjarétt daginn en við fórum víða land Reykjarhlíðar í björtu vorveðri. Sveit, það ekki land síðan að þessi rétt var endurbyggð. Hér hefur verið rétt í gegnum tíðina og þú sagði mér eitt sinn að hérna gamla daga hefði hún fylst af sandi reglulega. Upphaflega réttin byggði 1881 og hún endurbyggð 1981 og 100 ára eða var endurvígð 1981 á 100 ára afmælinar. Það rétt að við erum staddir hér í austanverðum sandfóks í Geira sem var hér stór vandamál á sínum tíma og það var ástandið var þá þannig að það sá ekki út úr augum fyrir sandróti og það var fyrsta verk benda og hverju hausti fyrir fjallferða að koma hér og moka út úr dilkum til þess að þetta var að nýta réttina. Þannig ef við horfum tilbaka rösku 100 ár þá var þetta umhverfi allt annað en það núna. Það ansi ólíkt í sem við sjáum núna, það í þetta neita því. Sandgræðsla ríkisins, hún hefur sína starfsemi hér árið 1907. Þá var Gunnlaugur Kristmundsson sem hafði þá verið erlendis í einhvers konar námi eða kynnti sér aðferðir til þess að vinna gegn sandfóti og var þá held ég á Jósku heiðanum í Danmarku. Það stóð til að hann hæfi sína starfsemi hér fyrir austan Þjórsá, en þar náðust ekki samkomulega þannig að Reykir urðu ofan og starfsemin hófst hér og stóð hér linnulí laust frá 1907 og ég held ég í ekki neitt að þetta verið svona cirka 50 ára verkefni, kannski tæplega það, en nú voru saman það að það væri kraftaverki líkast hvað þetta hefði þó strax stílað einhverjum árangri. Þetta svæði hérna, ástandi var þannig að talið var að allur austurhluti stiðana, meðfram Þjórsá, hann var í bráðri hættu og sandfokið stemdi mjög hratt í þá átt. Vesturhlutinni aftur á móti stóð utan við þetta. En þetta leysist, það má segja að sandfokið sé lokið þegar að ég á mínar fyrstu minningar upp úr 1950 og þá er þetta orðið óverulegt vandamál en einhvað síður að þá var það passa þetta land mjög mikið og aðferðin fólst í mjög stórum dráttum í því að það voru hlaðinni grjótgarðar, bara mjög lágir til að byrja með og látið fjúka af þeim og sáði í þetta melgresi og síðan hækkað árlega þar til að sandfók stöðvaðist og gróskan í melgresinu var það mikil á sömu svæðum hér að það var slegið og notað sem fóður á tímabili. En á þessum tíma þegar sandgræðslan hreyrar sig hérna,
þá náðu þessi sandflákar ekki satt það land ja suður eftir að þeir beinlínis ógnuðu byggð. Já, það var, menn þóttu sjá fram á það ef ekkert væri gripið í taumana þá myndi allur, já stór hluti sveitarinnar verða í verulegum vandamálum og mjög mikilli hættu hvað sandfólk var þar. Nú það ber að geta þess að til þess að hefja þessa starfsemi þá var byrjað á því að reisa varnargirðingu, það var friðað svæði hér, ég held að ég sé ekki ígjennett mikið, þetta voru 250-300 hektar eitthvað svoleiðis og það var í raun og veru fyrsta merki vorkomunar þegar að girðingaflokkurinn kom á hverju ári og hresti við girðinguna þannig að það var í hægt að haldinni sauðfjár fríri. Hins vegar voru upp í deilur en það og hún var rifin niður á köflun til að byrja með vegna þess að þá var lent hún í nokkurs konar þjóðbraut þar að segja leiðum sem að lágu hér svæðið og menn fóru ákveðnar leiðir, ákveðnar götur til þess að komast leiðar sinnar og þetta stóð einhverja deilu til að byrja með en allt í jafna þetta sé nú á tiltölulega skömmum tíma. Því að sumir bændur rufu þessar girðingar til þess að komast leiðar sinnar. Já, til þess að komast leiðar sinnar og til þess að koma fé á beit líka, það var til. En skilningur manna á fyrri hluta síðar aldar á landgræðslu á þessu svæði hann var líklega á stundum ekkit mjög mikið. Ég hugsa að það sé ekki dóvelegt að lýsa því þannig hann hafi bara nánast ekki verið neitt vegna þess að andstaðan sem að Gunnlaugur mætti hér austan Þjórsár ber auðvitað merkti þess að menn var ekki tilbúnir að horfast blákalt í augu við þær staðreyndir sem við þeim blöstu þar sem að sandfoki var verulegt vandamál og mikil eyðing hafði þegar átt sér stað engar síður þá voru menn ekki tilbúni til þess að grípa til aðgerða af hverju svo sem erfitt að setja sig inn í en ventanlega þá hafa þið séð ofsjónum yfir í að missa land úr notkun sem einhver strá voru í reikna með því Já. En segðu mér fleira árin liðu og hér voru löndi girt af og ég sá einhverstaðar í einhverju riti að þessi friðun bar fljótt árangur Hún bar mjög fljótt árangur og í raun og veru þá var þetta unnið þannig að þegar að svæði voru talin komin úr hættu þá var girðingin smá sem var minku þannig að ég hugsaði að síðasta girðingin hafi verið í kannski svona 50 hektarar, 50-100 hektarar og hafi þá minkað ríflega helming frá því sem upphaflega var og það land sem að þá losnaði fór í almenna notkun. Hins vegar þá þurfti að hafa mjög mikla gætur á þessu landi vegna þess að það fokudjamt og jarðvegurinn laus í sér og komi einhver sár að þá eru þau fljóta að stækka. Þannig að við þurfum að vera vakandi yfir þessu. Það ekki, jarðvegur ekki þykkur hér? Hann getur verið þykkur en hann bara hreitt sandur, þannig að hann óskaplega kvikur. Þetta vikur sandur, léttur, þannig að engin eða mjög lítil samlóðan í honum. Já. Þannig að við þurfum að passa landið mjög verulega. Já. Þið komið og þú kemur hérna til þess að búa til hvað tekur eða fóreldurinn hinn 1980 og eitthvað? Já, ég kem hér inn í félagsbúum fóreldur minn 1983-84 og hérna tek alfari við búsforraðum í kringum 1990. Við vorum þáttakendur í bendugræða landið og notuðum að sú þáttaka byggði á því að verja eða standa vörð um framgang þessa svæði sem var innan marka landgræðslugýringar upphaflega. En við búum þannig að þvert norðan við landið Stóravaxá, þar þetta alltaf opin sár í bökkum og þar nú sennilega kveikjan af þessum upplæstri í upphafi. Já. Það síðan upp úr 1990 kjölfar þess kulda sem þá hafði ríkt skeið sem að þið hjónin hefði standa verulega við landgræðslu. Já, við vorum ekki bara við hjónin, við vorum nágrannar okkur voru líka með okkur í þessu, þannig að það var stöðugt átak í gangi og við vorum þáttakendur í bændugræða landið, þannig að við nýttum það átak til þess að bæði áburðu fræi og þess áttar til þess að búa enn frekar í hæginn á svæðinu. Já.
Þetta mikil breyting frá því sem var mér skilst að á sínu tíma í Sandfoki þá hafi ekki sést frá Reykjum í Vörðufell. Nei, það var talið að, og það var sást alls ekki vegna þess. Þetta var í raun og veru sögðu mér bæði foreldrar mínir eða pappi og bræður hans að þetta hefði verið ævintýri líka. Það sá ekki út úr augum. Þetta var nánast eins og bara myrkur þegar verstu dagarnir voru. Og hvað nú langt frá Reykjum að Vörðufelli? Ja, það einhverjir 10 km eitthvað svoleiðis. Þannig að þá sjáum við hvað Sandfoki hefur raun verið mikið. Já, og þetta ekki þúskaplega breiður geiri hins vegar, þannig að þegar við erum komin að daldið vestur fyrir, að þá erum við komin út úr þessum geira og þetta kannski, ég veit ekki hvað ég á að segja, 5 km gæti hugsanlega verið breiddin á þessu svæði sem var í mestri hreyfingu. Fjöldi fyrirtækja velur Interflón smurefnin á hverjum degi. Vottuð smurefni fyrir matvælaframleiðslu. Hvaða dekk henda þér best? Fáðu ráðleggingar fagmann okkar við val á réttum dekkjum. Nesdekk Tangarhöfða, Grjóthálsi, Fiskisló Granda, Lyngási Garðabæ og Njarðarbraut Reykjanesbæ. Bílar og tjón þegar þú vilt vera viss. Gjafakort bónus gjöf sem kemur að góðum notum fyrir alla. Gjafakortið fæst nú til afgreiðslu í öllum verslunum bónus. Sparaðu tíma á fyrirhöfn, gefðu gjafakort bónus. Ég ætla nú aðeins að lítast hérna í réttinni sem að fylltist á sandi reglulega og hvað var mokað út úr henni öll haust? Það var mokað út úr henni öll haust og kert á hestökum nefnir burtu. Hefur nokt því að sé að sandi hérna á undarförnum áratum? Nei, það hefur ekki verið undarförn ár. Nei. Það ekki úr vegi og þeir eru sati hér í reytarjættum að rifja þessum aðeins upp forsöguna. Þessar réttir voru byggðar eins og kom fram áðan 1881. Og talið að þeirra verið reistar á örfáum dögum með reyndar miklu mannskap en ekki mikilli tækni. Nú, síðan fór endurbyggingin fram á aldarafmæli eða endurvíkslar fram á aldarafmæli réttana 1981 og það var þannig að því staðið, þetta tók náttið einn 4-5 ár og það var sérstakur hleðslu meistari, Sigurþór Skæringsson sem að sá að stjórnaverkinu og með flokk manna og síðan var þetta endurvíkt með pomp og prakt á afmælisárinu 1981. En þessir menn sem að hér stóðu að verki, hvaðan tókuður grjótið í þetta? Grjótið endurnýtt, það var notað það sem var í réttanum áður, svona í stórum dráttum, en eitthvað var nú aðkert og þá byggði það á því að sprengja hraunklappir hér fyrir vestan og flýtið á staðinn. Við erum stödd hérna á svæði þar sem við sjáum hvers konar jarðveg er að finna hér á þessum stað og hvers konar jarðvegur það er sem að allir þessum vandamálum sem að uppblásturinn var. En við sjáum líka hér að það eru hér melgresisplöntur sem að voru í raun og verið bjargvætturinn að því sem hér var gert með því að geta nýtt sér þennan sand sem uppvöxtast það og það byggjast á því að rótakerfi plöntunar er óskaplega viðfemt og flókið og það bindur þetta mjög vel. Þegar melgresið er búið að vera í svona tíma þá á annar gróður auðveldara með að eiga við framhaldið og við sjáum hér á þessu svæði að einkennis gróðurinn hér þegar að þetta er dálítið langt komið í framvindu. Það er svona lágvaxin runnagróður sem að þið heldur þessu kjöru. Og hér þarf ég að fá að skjóta einn smá viðs fróðleik.
Það var haustið 2015 að ég tók meðfylgjandi mynd af Jóhanni Þórssyni, plöntuvistfræðingi og starfsmanni landgræðslunar í landi Reykjahlíðar. Við þetta tækifæri sagði Jóhann að of sjaldan veltum enn fyrir sér eiginleikum jarðvegsins sem eru afa mismunandi. Frjósum mold, sagði Jóhann, forsenda þess að við séum með beitarþolið vistkerfi. Það ekki allt sem sýnist ef hort yfir landið sem grætt var upp á Reykjum. Það lítur vissulega vel út, en undir örð hundri gróðurhulu sandur og hann á lítið skilt við frjósama mold. En auðvitað sendin jarðvegur ekki ónótæfur. Jóhann benti á að landið í kringum Gunnarsvold á Rangárvöllum sendið og þar hafa verið ræktaðir upp miklir akrar á tiltölulega skömmun tíma sem gefa vel af sér. Munurinn þar og á til dæmis úttaka eins og Reykjum að í Gunnarsvolti sífellt verið að bæta næringarefnum inn í kerfið með áburði. Þannig styttum við okkur leið í endurheimtar starfinu. En þetta kostnaðarsamt og ef landið gefur lítið af sér á hektara eins og beitiland gerir gjarna, þá þetta ekki færi leið. Í tilfelli Reykja og það sama gildir mörg önnur landsvæði þar sem að jarðvegur svipaður, biðlund og friðun eina svarið. Mér langar til þess að vekja athygli á því að þetta svæði sem við erum búin að vera að skoða núna og orðið alveg sæmilega á vegkomi hvað varðar stöðuleika. Við skulum átt okkur á því að það sem hér hefur verið gert hefur nánast megnið að ég verið unni með berum höndum fyrir allmörgum tugum ára síðan. Nú, fólk miklar oft fyrir sér vandamál eins og jarðvegseyðingu, en eigum ekki aðeins að hafa það í huga að með þeirri tækni sem við höfum í dag þá á nú ekki alltaf vaxa okkur í augum. Þetta ætti að vera hægt að með tiltölulega auðveldum hætti að vinna bæði hraðar og betur að þessum málum. Já. Hvernig verið að fá flugvíla til þess að dreifa áburð á svona svæði? Það hefur aðeins verið reyndar ekki hér á þessu svæði en það var reynt eftir einhvert höklugosið að sá á ákveðna staði. Notkun flugvíla til þess að dreifa áburði jú afskaplega þægileg tækni en það ekki góð nýting á áburðinum og við erum varfið það í smalamennskum að það mynduðust náttúrulega rákjur þessum áburðurinn lenti og þær rákjur voru mjög oft afskaplega mikið nauðbytnar vegna þess að þetta var mikið grænni og gróskumeiri gróður og að því leiti til þá hef ég trú á því að svona aðferði getur verið svolítið hæfnar. Því ofur mikið ánýðsla sem verður á þessum svæðin sem eru í innan beitilandsins og það verður bara ofbytið og getur stuðlaða eyðingu. En það land sem við erum staðir á núna, það hvað það má ekki segja sem milli Reykja og Vörðufells, er skepnum beitt á þetta land? Ástandi í dag, allan hjá okkur hér á þessu bíli og þessum bílum hérna, þannig að skepnum nánast engöngu beitt á ræktarland. Það nánast bara hægt að segja að það sé svo til engin beitt. Á þessum þremur bílum þá eru örfáar kindur hjá mér, innan við 20 kindur, ekkert á hinum bæjunum, en það svolítið á hrossum. Nautgripir ganga nánast eingöngu á ræktuðlandi. Þegar Gunnlaugur sandgræðslustjóri þávarandi fór hér á hestum í byrjun síðustu aldar, hvað heldur hann hafi séð? Ég reikna með því að þetta hafi nú verið svona frekar eyðilegt þegar hann fór hér og fer að vísu eftir hvers konar veðurfars hann hefur notið en í einhverjum vindi eða einhverju slíku þá hefur þetta verið alveg logandi sandtók hérna, það alveg pottið mál og allt á meira minna hreyfingu. Síðan hafa hlutinni tekið breytingu? Hlutinni hafa náttúrulega brist sem betur fer og við hefur náttúrulega verið að lýsa því hér áður að þetta er gerðist nokkuð ört, en akkurat á þessu svæði hérna, þar er búið að rækta, við fundið 20 hektar á tún og það er frá náttúrulega hendi svona frekar slétt, þurfti ekki mikla undirvinnu eða ítuvinnu, en flægi hérna við hliðina okkur, þannig hérna hef ég verið með kornrækt og við notum kottræktin í raun og veru sem lið í endurræktin, þannig að við tökum túnin þegar við hafa náðað okkurnum aldri og sáðgreysi sem það er að minnka í þeim
og verum með kontrakt yfirleitt í 2 ár og lokum það síðan aftur. En þetta eins og þið sjáuð og merkið að þessu er náttúrulega fyrst og fremst sandur sem við erum að eiga við hérna, áburðarfrekur, en getur gefið ágæta uppstjöru ef að er til dæmis votu við þeirra samt. Í þurrkum eru þetta ekki gott. Nei. En hérna hefur gríðarlega mikið, hvað þetta stórt tún þegar í hektunum talið? Hérna á þessu svæði þá ég með einhverja svona cirka 30 hektara sem hafa verið brotnir undir ræktun. Og hér þægilegt að koma við vélum. Hér þægilegt að koma við vélum, hér mjög gaman að vera í góðu veðri vegna þess að þetta svona drauma staður í minningunni. Hér voru kindurnar í gamla daga, beitarhús og allt breytist hins vegar. Búskaparhættir eru með þeim hætti í dag að vetrarbeit er aflögð og hérna fyrst og fremst náttúrulega hefur sauðfjárrækt dregist mjög mikið saman á þessu svæði líka. Sérðu sandar Suðurlands breytast yfir í svona iðagræna velli? Við ákveðins veðurfarsskilyrði þá getur það gerst og hefur gerst í mjög ríkum mæli og mjög ánægilegt að sjá það. Við skulum átta okkur á því til dæmis að stærstu kontraktarsvæði á landinu eru til dæmis upp í Gunnarsholti, væntanlega. Það eru fleiri 100 hektarar undir kotni. Á svæði sem að vara á hreyfingu fyrir að fáum árum. Eins og sjáum á umhverfinu þá í statur í safni. Nánatilteki í Sagnagarði sem fræðslu og kynningarsetur landgræðslu ríkisins. Sagnagarður skammt frá Hellu á Rangárvöllum og í landi Gunnarsholts. Hér sögu, gróður og jarðvegseyðingur á Íslandi gerð skil í máli og myndum. Sagnagarður opinn virka daga í maí frá 10 til 4 en frá 1. júni til 31. ágúst við opið alla daga vikunar frá klukkan 10 til 5. Aðgangur ókeypis, nema óskað sé leiðsagnar. Nánar upplýsingar slíkt má finna á heimasíðu landgræðslunar og vefangið land.is. Það vel þess virði að leggja leið sín í sagnagarð og átta sig á sögu, gróður og jarðvegseyðingar á Íslandi. Þá þættinum lokið í dag. Í lokin skulum við minnast þess að það ekki nema 110 ár liðin frá því að landgræðsla á vegum ríkisins hófst í landi Reykja á Skeiðum. 110 ár í sögu þjóðar ekki langur tími. Þó mikið hafi áunnist, þá skulum við líka minnast þess að það mikið verk eftir. Góðar stundir.